Saida, Persija Ajuda. Ha buka fos fortificado. Oh, buka fos fortificado. Buka aihang danebe iha logo aihang fortificado. Ita hatene fos fortificado mak Saida, fos fortificado mak aihang nebe diak ba ita nye familia bele prevende anemia no diak balabarik sirenia Saudi. Sehane sane, hawa karak sosai ida. Ayo ma, susu sira mak me. Halso sa fos fortificado. Tamba fos ne dia bele prevene anemia no aumenta imunidade. Sehane sane, diak liu ita konsumu fos fortificado de. Fos fortificado. Ahu agora baoi, ami se tende fos fortificado. Tamba, fos fortificado diak tebes. Bele ha forsa itene isi, aumenta itene ra, ha diak crescimento labarik siranian. Consumo ayam fortificado hanesan fos nebemos nudar ayam basica batimoruan sira, ne estratégia ida nebe efetivo tebes atu hadia saúde no estar nutrição ba população liliu ba feto no labarik sira ami o CWP facilita processo ayam fortificado o nível alto ba to base e arailara inclui fo assistência técnico ba governo Timor Leste o desenvolve política to ba implementação programa sira o di responde ba causa sira nebe maksai abut ba malnutrição nebe se as tebes liu husi programa ayam fortificado ho escalambo.